นูนอกูว่าสาลอถามินจีจักกูตุคิงเลยอ่ะสาถามินจีเปียจันทร์กูตุคิงมินจีตะขอมาเตตุมาเลยยิงช่องเตตุนูกูนะ so I'm like okay ยังเล่นตัวเจ Why don't go ได้วิดีโอยิงจีจะเป็นในอยู่ป๊อกกูยังเล่นตัวนะกูฮอดสายแต่โอเคเจ้ากูแค่กูตุคิง introduce มินจีจันทร์กูตุคิงตัวเสด็จตัวป๊อกนั่นอย่างตะขอกูแต่งก็แต่ใช่มาชิมมันในป๊อกกูยังเล่นตัวเดียดนะนะSo, yeah, go yola introduce me to Tana go to King to Shada the Bow. Hi dear, go yolin to the Nana here. Go chian is sipu. You more a lot of people, more cohon is sipu, not the shina. It's okay. They shall, Nyorosh, Sundama Yaja, Nyorosh, and Yala, more cohon is sipu, and Dawaya, they shall let you pause, but Nichi Olikiana.But just want to clarify the Gucci on the Sifu, okay? And then on the other half, I know the Gucci on the Sifu, Gucci on the Sifu, okay? Gucci on the Sifu, Gucci on the Sifu, Gucci on the Sifu. Gucci, do you call it? Jing Jing, the church, Gucci, you're the Gucci, you're the whole suit.ที่ชีลามูโตช่วงน้อยอ๋อเป็นช่วงยาตาหล่อได้เจ๊ยี่ตัวมันจีได้หนุ่มเด็ดแต่ช่วงนั้นอือชีอยากตัวลูกนึงหมอให้เตี้ยซึ่งเราเนี่ยซื้อยาอือยิ่งตัวเลยลูกนึงหมอเทียอะไรหายอยู่ยิ่งอ้วนเนี่ยจะซื้อเนี่ยเข่งเก้าโลเลยเตี้ยเทียหอกูตัวจีนำมาเนี่ยยิ่งอ้วนเนื้อยาตาหล่อเจ๊เนื้อตัวมันหมออ้วนเองจีหนุ่มเจ๊จากการเราป้องจงอ๋อเชียอ๋ออ๋อเชียร์อ๋อปุ๊บอ๋อแต่สาวยูเซ่โอเค2022 โอเค2022นะกูชอบให้เจกูจะต้องให้ลูกมีการ2022เราจะช่วงนอนนะเจกูห้องเรามือตัวเต้ได้หนูว่ารอมีหนูนะอย่างหอกูตัวจีนะเจเนี่ยจากการเราตัวเต้ได้หนูจีหนูจะช่วงนอนเทียนะเจขอน้อยจะอึตัวจะช่วงนอนสิหนูคู่ชีย่อได้หนูอาชีเทียย่ออะไรให้ว่าชื่อลิสOkay, who am I? กูยังลืมตัวนะเนี่ยกูยังลืมตัวกูยังเนี่ยว่าสักยังเจกูกูรู้ birth name ละชีกูรู้เป๋อว่ากูเนี่ยให้กูสิไรตีด้วยกูเนี่ยเจย่าMichelle ละชีได้ทอนอ่ะ Michelle อยู่กูรู้เป๋อมีก้าแต่ชีได้ในเจย่ากูรู้เป๋อมงนั่นอ่ะเจกูรู้สิงนะเจกูยังก็มงทอนั่นอ่ะเจกูยัง Michelle ได้ทอนนั่นอ่ะแต่ชีโน่เนี่ยเจ๊กูมัวไปเจออีชงว่ะไปเจออีชงชงน้อยอ๋ออ๋อฝันเองก็อ๋อโอเคอ๋อฝันเองก็อ๋อเจ๊กูยืมเยอะตัวชงช่วยเจ้านะเจ๊แต่ชีโน่เจ๊แล้วตัวชงน้อยเจ๊กูยังมัวไปเจออ๋อชงนะมั้ยอ่ะกูต้องยังมัวไปเจออ๋อชงกูมัวไปเจออีชงตัวรู้อีนี่รู้ตาหล่อนอเลยนั่นนะ How tall am I? Okay, gooกูก็แค่โตซะอย่างกูชี้เชี่ยนะกูไปโตซะนะกูชี้เชี่ยกูย่าไม่หายแล้วลูมิกานะเจกูย่าปล่อยฟีปล่อยฟีจั่วละสิปล่อยฟีเก่าเนาะแต่เถ้ากูย่าจั่วแต่เถ้ากูย่าเก่าเนี่ยแต่กันจั่วนะแต่ใช่ไหมอย่าปล่อยฟีจั่วปล่อยฟีเก่ากูจะปล่อยเตี้ยเนาะตัวเนาะละไอ้สาวย่าเลยจั่วลิจานะอย่างแต่ใช่ไหมย่าเนาะตัวชาติเคมีกานะเจย่าปล่อยฟีปล่อยฟีจั่วปล่อยฟีเก่าเนาะนั่นนะOkay, where was I born? Sacramento, California, lah ya. And who are my parents? Okay, gu ni de gu zi na je, gu zi je ya, Song Tu Tao na, Song Tu Tao. A lot of people lechi bao gu zi de shi ma, yin mo gan tu la bao gu zi na ya je.มาได้ตัวเจ๋อเลยเดี๋ยวโอ้จานุ่มนุ่มเราก็ยัดตัวน่าตุนชายซื้อยัดกูยัดตัวน่าตุนชายซื้อมาสาวกูจี้ยัดจงตู้ท่อนะกูจี้ยัดจงตู้ท่อกูเนี่ยเจ๋อเนี่ยจงตู้เดี๋ยวชิมาหนึ่งรุ่นเป็นของเก่านะเจ๋อหัวเกียร์สิงห์รื้อนั่นไงโอเคเจ๋อแต่ชิโน่นะเจ๋อกูย้อนจะเขาลูซิงวิสคอนซินย้อนจะเขาลูจอร์สโคฟิลด์นั่นไงมาได้ตัวเลยจะป้อนสกอฟิลด์ตัวชิมาแล้วป้อนวอสซานะเจวอสซาเทสกอฟิลด์นะเจเนาะเกียรติคิสเลียนต่อไอ้ก่อนาทีแล้วก่อนชินาทีซึนะเจนูชูเดย์เทียเจเนี่ยไม่ให้รอนะเจเนาะวอสซาวิสคอนซินนั่นไงเนาะวอสซาวิสคอนซิน
Wisconsin na chen nyo je je nyo je je to Minnesota na yo a lot of people lo nu kwa dia au ka pa pa si ta te pu ta ya ko pa ma e ne nyo ho de ko te oi ta ko no mu tra ta e si sa teng la jo na che yo pe se mon ke ne na so te jo ke le no na che te tu ko yo ga sia a jo min ji te na yo che pe lu jo na che pe lu sing na che ne nyo ho ka pe ne nyo ho ka jo e lu sing Minnesota na na. Okay, so when did I get married? Go you see no to song o che tao tao lu ko o lin du na na go you see no to o che tao na. Who is my husband? Okay, go to husband che se yo va so song go ma le show ni dai do to ne ya ni yo va so song. Okay. Okay, the shino na che ko mo to tu mi nyua ko mo platon chai a tu tu na che ko tu ko tu mi yo lo ke na che yan chai ya che ko tu mi yo lo na che yan chai nu mo ko plo song ko tu ti a mo ko yi song ko tu ti pe mo yan ya to ya ko ti pe yan ya to che yo tu tu lo na che tu da ho mo chua song ko song. Dùng gọi em chơi xong ra bây giờ chứ chỗ người chuyên gia cá lại cầu trong chơi xong bao. Ok, ai tính là chơi xong để xem là ao của tôi chơi lâu cho cái tuần sai tiếp chơi nếu tôi nhớ tiếp lâu này chơi nếu tôi mua gì xong ở giấc nếu mà gì xong chơi lâu cho của tôi nhớ tiếp chỉ chắc hay em nhớ tớ này chơi nếu không mua xa xong chơi lâu cho của tôi nhớ con sai này chơi nếu mà lâu xong nữa này. Tại vì nó này cái của hai chị ô hai lừa của hai chị ô hai lừa của chơi nhau chế cái của lo kia của tôi YouTube mình chơi thia của lo nhau chế thì kia của chấm nhòa thia tôi và tôi chế li nó sẽ của chị của cô ở đây hay sẽ được có sai thì nhỏ nó tại vì mà cô chị nhỏ thì những ô hai lừa thia của những ô hai lừa họ và họ chế đó tại vì mà họ phiền tao này chị. Nếu hồi vào hồi chị kia lỡ này chị nhưng mà sáng đầu thì chị mà cụ thể kia cụ chấm nhận đâu nó mà nhận cụ thể kia cụ chấm nhận đâu thế cụ lo kia cụ tôi YouTube no nó không mà họ thật sự no này chị ý là lấy hai tia cụ cân cao cụ mix cao hay cụ thanh cao nữa nè chị cụ về gì do hai tia thầu của cụ muốn nên tôi thanh cao lo cân cao lo mix cao nữa nè chị cụ họ về gì do mình chỉ cần đối xử thì à mua đấy tôi hỏi là thầu có mua số lô xong có cho lợi non non nó chè à đấy thầu thì cũng xin sẽ hỏi nó chè cũng không mà chờ đợi cho lợi thế nó chè à nhà cũng ở lên đợi xứ cũng chỉ mua trên tàu thế. Ok nhà cho mở cũng nhiều nó sắp lời đấy nhở I would say phở nhở phở giờ nhà cũng nhiều nó sắp lời tới mà I think trong gọi đi ta chỉ nói chơi chơi với hai tiền này thôi ý nhạc không ổn nữa mà nữ đồ nhé ta hậu nè ý nhạc đi phở khắp bóng khắp bia à là một trò bình cho lô thế giả ổn nữa mua nữ đồ nhé ta hậu này chơi của quý nghĩa nó ta đấy nè thế giả nếu mà nữ đồ nhé ta hậu chơi quý nghĩa nó ta là một trò phật cầu lô thế nè nè chơi quý nghĩa nó thế nó tan cho đấy. Ok what is my favorite hobby? Ok giả ổn cũng nhiều quá chấp lời này chơi ủa do cụ lò của nhà thanh cao của nhà thay đua của nhà cân cao mix cao của nhà hung cao dạo của nhà chấp lời này chị do hung cao vậy dạo của nhà chấp lời này chị do hung cao chị đôi ly chỗ này chị do của nhà or as a daily thing cho cụ hả nè e của nhà cỏ của nhà cờ dàn tử đó hả chị đôi ly tử nó chị của nhà nhìn gì để chơi thì họ để xem mà cũng chơi lắm gì cũng chơi lắm gì cũng chơi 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 rồi cũng thấy tao mù ở lại hàng gì chơi cũng chỉ tao để park để lo để chơi ở sinh hoạt hoạt nó lo chơi cũng tao muốn lên đời xí nó cho sinh là chơi à ở nhà chơi cái họ với lối sinh à Wisconsin nó là chơi Minnesota là một chỗ nơi chơi lại nào chỗ trong cái lý họ lối sinh nó cũng thấy tao muốn xí họ cũng nhớ để khi mình cả cha tao nói chơi cú nhìn chị tao tổng một cái tư theo do hai tia cú chị tao muốn gì cho sinh họ bé lúc đi chơi mì cá nó xua nãy chị cú chơi tao muốn lên tới sự nè.
họ giờ tiệt từ một sợi tế chầu lỡ nó chè sợi tế chầu nó chè cụ tao muốn lo tế cụ muốn lo tế bé lử nó cụ muốn lo tế cụ muốn bé lử họ nhà là tế của họ chỉ tao là cho thế số tế của họ muốn chỉ tao cho thế à cụ muốn cho thay tế ý sao thế cụ muốn cho thay tế nhớ cho họ cụ chỉ nhớ cái tiệt sợi lử rồi nó hơi chán ấy nhở mà họ hoài hương hoài hàng là ác chi nữa I don't remember. Tao bé muốn cho tao là lưu trung trốn đâu nè. Vậy cô của tao muốn sang đời tiếp mà. Vì như tao muốn sang khỏi chân đời ý ý sau tiếp thì xem mà. À trong gọi lên đề nè. Chế trong gọi đi vô đâu cũng chỉ nhắc cái tiền trong đi trả lì tiếp thì xem mà. À nhà cũng như trên xã chắc các môn gì có chua nhớ rồi sẽ thay tế tiếp của xã chắc các môn gì. À sáng nhà là tế tiếp xã môn gì à lược khó tiếp nè. Mỗi lần đọc khó cũng như xã môn liền. Thế thì mà nhỏ nào mà giờ yêu chú mới nhẹ chạy dùng một chữ tạo nữa nè. Dạ, ít khó ổ cụ xá ổ chấp là học lũ nâng nè chạy dạ cụ xá tới trong một bộ. Thế giả chia nè, cụ xá tới trong một bộ, thế giả chia xá tới trong một bộ. Và chữ khó wonderful creation of the world nó nói dạ, ê cụ xá bọn tu nè, bọn tê nè. Cho họ cũng chỉ đâu bọn tao nãy cũng sẽ dùng nhau cho sao tiết kiệm cái nào là cũng chỉ đâu một cái tư lý thế nãy chỉ cũng như nhau ở trên tàu nên nơi nào là cũng nhau ở trên tàu chứ à cũng như một chỉ sao họ từng thế à cho chơi sau chỉ như thế li mù ở lại nhau cho sao mình sẽ ra chỉ giờ tiêu cũng chỉ muốn họ lùm mù chỉ cũng tiết chỉ muốn ít trong nó cũng muốn ăn sau hiện cơ là bấy rau xí ạ chỉ cũng muốn nên đại sứ cái thầu chỉ giờ cũng chậu cũng giống như là mù chỉ cũng theo một sao tiết khách chơi sợi rau xí họ giờ cũng chỉ chậu lớn này chỉ cũng họ một chỉ sao thế nãy nè thì chỉ cú lún đinh này chỉ cú như xá hay thì cú xá mù cho sinh nhà là té cú xá mù do cú ở đây cú chân hay đâu cú chụp phim nhà cú bay cô lì té chỉ cú xá bay sai là cho skin care ở nhà cho chua tháp lu ở nhà cú mù nhật bản té này chỉ cú xá mù sát cái xoăn thò lại cho nước đổ ra nhà xoăn xoăn thò lại cho mì xoăn thò lại cho mì đó họ ยี่ปุ่นเต้นมาเรียนจ่อจ่อเลยจะมีนะอย่างหอเกาหลีเต้นมาเรียนจ่อจ่อเลยจะสกินแคร์เอจะชั่วป้าเราอยู่นู้นเช่นมัวแล้วนะแล้วหันจ่อจ่อเชิงเด็กนั่นน่ะเจ้เอาเลยเต้นเช่นเราคุยสามมือหาชัวเต้นนะเจ้คุยสามมือจ่อหาชัวชัวเต้นนะมันจะส่งเก่าเดี๋ยวใช่ไหมชัวเต้นนะเจ้คุณชายมือจ่อหาคุณชายจ่อหาคุณพี่น้องแล้วเดี๋ยวก็มันชัวชัวเต้นนะเจ้ชิมฮอนนั่นนะเจ้คุยให้ตัวเองว่าเจ้ชิมฮอนนั่นเจ้ยัวเราคุยนะอย่างnhiều đồ cũ thì cũ à thế cho các tia do một số tế này trên xe là nước mặt thả xứ từ xi măng khẩu phần sau mình chấp lời này chỉ nhớ nhớ là tế thea lo tế thea một số thay tế thea cũng như sản gì lúc tế chờ nó tế khi mình cao nó còn xua đấy ạ từ xi măng thea xe xe và chủ họ kia cho cũ dân đi trả thea ấy và chủ dân bỏ thì ok à nếu phòng có món cho cũ ấy cũ họ cứ tâm mình chính nhà của họ mù một giờ thì khi chơi chia nó lo ya của những hoa chỉ cho sự thì sẽ của họ một chút sau nó chơi thế rồi chỉ tôi giờ dưới sẽ học một số ya sau khi nói như thế nào của xã oa họ của lúc này cho họ của xã bỏ luôn thế thế nó sẽ trong đi trà nó cho họ của giấy thứ này hoa thọ của chỉ tôi vừa chỉ nó chơi cú dân nhau chuyển tao ấy à, cú chỉ lấy một cái tên tao thế chứ cũng chỉ bỏ luôn tôi đi nè, chỉ bỏ thì ô, thế tế nó trong này trả lại thì chỉ xây cái thầu cũng mua kia, à, cổ xa xong ấy cú biết mua hoa lửa này chứ cũng mà bỏ thì ô, luôn thế tế nó trả người trong này nọ đó nè, chứ cũng mà biết bỏ nó mà biết bỏ nó chứ, thế chứ mà cũng như mù chỉ tao để cái thứ lý thiện nó. Chế khó ở tin nhận nụ cú nó trả lại thì cú bây giờ ít tuần trên đấy à, cú cũng trên thật tự lo rồi tiếp theo của cho tao tới đây video em của share của cho brother em nhớ là sắm lo tới lại cho video nó đó chị tới thứ này là chị tao tới chị là sai thì ô bây giờ cô lo nữa ít trên người chính chân nó là thế gì mà à nó cô parents lỡ cô nhà cô chị lỡ muốn cho cô bỏ cô giờ lỡ nãy giờ ít gì nhóm lo tới lo chị lấy chân chị bé tôi nhớ tiếp theo nó chị bé chân nó chị chỉ kia đi thằng đó lo thế gì mà thằng đó chỉ chú cho bảo vệ chú sợ chỉ đơn chân nó như từ khi như chỉ đơn chân như cho bảo vệ chú sợ chỉ do dù mỗi hai cái nhân chân kia và chú nó chỉ anh chỉ cố mỗi hai kia lù lù lên hai tiếc họ cố nhân chân kia và chú cố lù nên nóng kia nó chỉ cái tiền chỉ tao bấy chồng bao chồng nó sợ tao bấy chồng bao chồng nó sợ họ do bảo vệ chú sợ chỉ như bảo vệ thầu như mây lò lại nữa mà
Okay, so would you more know that talk to King and Mayne or Sick or Shut Up Body of Yelling to only high Japan Shut Up Your Bow Yelling to the Shima Gohasa share with the King to Shut Up Balls and I also you had the Nini Home, Walling to Hall, Lord Soto was a non along. Yeah, Loshai Goha was a not here. Go to Nya, Holu Jong May not say. Yin Chi Moa, Achi Jong. Sau đó King lấy đó của riêng nhau, thằng anh đã tao phải giải lý tên nhưng như thế nào thì giờ tiền này họ lo cho nó rồi, giờ lo sai của thế, giờ tiền này họ nhớ họ thuê của họ tôi cho nó rồi, giờ suy nghĩ sao rồi, gì sai này số lượng số tuổi thế nào nè, thì giờ vừa cho mua linh nó sao, sao của riêng họ vẫn chưa cho thế, thằng vẫn chưa phân công muốn cho này số lượng số tuổi tao là cùng của thế là mông cho mình chỉ đầu cũ nữa nè, thì vừa cho